Mayap a yabak pu kekayu ngan kaniting mumunang Domingo ning Adbyento. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin, ding maging sponsor kaniting nobena king Immaculate Concepcion. Ila pu ri Purificacion Rivera and family, Lani Quito and family, Daisy Dalio. Thanksgiving ng family ni Mr. Jonel and Mrs. Donna Lozano for the past healing of Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren, Normie, Aaron Mangyo, Abilina Borlasa. Para king speedy recovery nang Father Marius Roque, Brother Sam Pabuhat, birthday thanksgiving, Kurt Nelimar Navarro. Anti pu rin para karing kaladua da ri Jesus at Rodrigo, Maria Ruth Karen, para king kanyang death anniversary. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat la. Tutu pin datang ya ing Ginu, pakilala ligaya na, mabilug kaya tua kina, magligtas nang upaya ning Dios. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ing Talapagligtas, ing tau king sala ibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Tumulang parati king Ginu, uling aldo na malapit na. Ing tula at saya atyu na, king taung magdulap king Ginu. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. O Ibpa, ngening pagumpisan mi ya ing pamaglakbe mi kaniting Adbyento, sisindian mi ya ing kandila ning kapanayan. Pagkalaman mu kaming tepangan king kapanayan. Kapanayan para king pamanatili at pamanantabe mu. Kapanayan para king kapayapan mu, kapanayan para king pangaku mu. Kaluguran kung kapatad, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala pamu at sisian ding kekatang kasalanan. Iyagkas ta ngan ngeni miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios. Kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Maria, Bakilang Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pag-imbutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kaum mi kang Kristong kekaming Talapagligtas, at ipagkalub mu ing sikanan sumulung king lugud, bang ing munag ning kayang panyatang lasnan na keng magsaya arapan na, at matulang tatanggap king sala ning kayang katutuan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mu ke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mung mililisya kami, O Ginu, karing kekang dalan? Bakit pabustan mu ing kasiasan mi buntuk at ing pamayinggulut mi keka? Magbalik ka kekami, king uli ring keka susuyu, at king uli ring taung kekang pinili, a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e megabakan ing banua at tipa ka? Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios a anti ika, a daratang kari anti kareting bage para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula ketang pamanyapat dang matulid. Detang makaganaka nung makananu mu lang buring mibiebie. Mimua ka kekami, makanyan man sinulung mi ing pamanyapat ming kasalanan. Lipat ning maragul mung mua kekami, tiglus mi pa ing pamanyapat e ustu, manibat kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan, agyang ing pekamayap ming diling dapat, mengaring basan a marinat. Uli ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi at pipaid-paid ning angin. Ala metung mang lalapit manalangin keka, ala metung mang lalapit manyaup-saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami, gilutan mu kami, uli ring kasalanan mi. Dapot ika, Ginu, ing kekaming Tatang, mengari keng pila, at ika ing miyubug kekami. Ika ing linalang kekami. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel, ika a makalukluk king tronu babo ning kerubin, ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas lawan mu kami, iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan. Kanita kapilan man e na ke magtaksil keka, pagkalubanan mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios a kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang bibie na kekayu king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu kayu ngan, o atyu ngan kekayu ing sablang kalam a espiritual kabang panayan yu ing pangakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king aldo ning Ginu tang Jesucristo. Tapat ya ing Dios a minaus kekayu, ban mika pamikayagum ko king keyang Anak, i Kristo o i Jesucristo a Ginu tamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Mingat kayu at parating makasadia, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mengari ya king metung a lalaking miglakbe king marayung lugal. Ipanibala ne ing kayang tuknangan karing ipus na. Ing balang metung agpang king kayang katungkulan, at iutus ne ing guardia king pasbul bang manatiling makasadia king kayang pamagbalik. Inya magsadia kayung parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganing aldo, o abak. Magkabigla yang datang at dasnan na kong matudtud. Sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla, magsadia kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king anghel. Inumpisan ta ne pu ngeni ing bayung banua, ing bayung panaun king liturhiya ning kekatamung simbahan, yapin ing panaun ning Adbyento. Siya pu king kekatamung pisamban, bayu ne ing banua. At iti pin dening apat a kandilang akakit tamu kening Advent wreath, sisimbulu ra o paganaka ing apat a Dominggung ing pamanenaya tamu para king panyatang na ning Ginu, para king kapamasusyan ning Pasku. Nya ita pa mung mumunang kandila, yang sinindian tamu, muning buri nang sabian, atyu tana king mumunang Dominggu ning Adbyento. So, bayu ne pu ing banua king liturgical calendar tamu. At king pisamban pu ing bayung banua e ya magumpisa king neng January 1st, nune magumpisa ya ing bayung banua king liturgical calendar istung lungub ne ing Adbyento. Atlu la pung cycle den, A, B, C. Ken la pu dudurut ing kekatang, ing kalendaryu ning pisamban. So, itang liturgical year A, megumpisa ya, o misara ya, anyang milabasan a Domingo, king kapagmasusyan ning Christ the King. Anya pin ngeni, magumpisa ya ing bayung banua, ing year B. Mayari ya ing year B, ing daratang a November 28, 2021. Lungub ne man ing year C. Kenya pu dudurut, na reference cycle ning kekatamung liturgical calendar. Anya ngeni pa pu, pwede neng i-greet ing kasiyabe yu keng luklukan, Happy New Year. O, paki-greet ya pu ing sipi ing Happy New Year. Hello? Balaku alang tau. Balaku ing maka-livestream tamu, alang tau. O, so, minsan pu kanu, minuli ya i Doming e na balung kuring, ne pu. Isipan na, dumalan ya ketang gulut ba neng pamasdanan i kuring. Dapot marayu ya pa i Doming, ikit na ne't abatyawan kuring. Inya anyang bigla neng pamasdanan ibat king gulut, e ya man ninanu i kuring uling piyadya na ne. Uling piyadya na ne, e megulat, e misdan, o e mebigla i kuring. Atin naman pu metung a kuwentu, kuwentu da ring miasawa, oneng ing lalaki ngungu ya ing mister. Aisip na ning mister, minsan, ning bigla ne, pamasdanan ne ing kayang misis, anya minuli ya, bigla-bigla, kaybat tinyempu na, kabang makagulut ya, ing misis na, bagya-bagya, linakad ya ing mister, at kaybat anyang milapit ya king misis na, bigla ne tikpan mata ing misis na. Bigla ne tikpan mata at ngana ning mister, "Ge u," ngana, "Ge u," ngana. Mekibat ya ing misis, "Murit mu, ika ngungu keti," ngana, "pagesu-gesu ka pa," ngana, ne pu. E mebigla, e misdan ing misis uling balu na ne. Balu na ne ing mister na, na ngungu ya. Ge u, ge u. So, tutu pin, kaluguran kung kapatad, at iti mu naman ing mumuna nang puntu ning kekatamung ebanghelyu na e ka masdan nung kekayang piyadyan, nung kekayang pigsadyan. True? Hello? E ka masdan nung kekayang piyadyan, nung kekayang pigsadyan, ne pu? So, e ka masdan, ne pu? Masdan ka istung dinatang ing e mu asahan, ing e mu piyadyan, ing makayaliwa king akasanayan mung ordinaryung gagawan, di ba? Kanita masdan ka, kanita mabigla ka, nung dinatang ing e mu asahan, nung dinatang ing e mu piyadyan, siguradung masdan ka, o kaya mabigla ka. Di ba? Masdan ka nung dinatang ing e mu piyadyan, nung dinatang ing e mu asahan, o kaya dintang ing makayaliwa king akasanayan mu, king karaniwan mung gagawan. Alimbawa, alimbawa, masdan ka uling bigla nya mung dinatang ing metung a kaluguran, amalambat mu nang e akakit. Di ba? Masdan ka. Istung detang anak ka ning kaluguran mu na king maluat a panaun e me akakit. Siyempre, mabigla ka, masdan ka. O kaya, alimbawa, masdan ka, istung bigla nya mung sinimba ing balu mung malambat nang e manlulub king pisamban. Mekad sabian mu pa kaya, "Ba, milagru, nangapangan mu, sinimba ka." Di ba? Masdan ka. So, masdan ka nung dinatang ing e mu piadyan, nung dinatang ing e mu asahan. Masdan ka, alimbawa, istung pagdala na kang pasalubung ning asawa mu at e na naman dating gagawan. Baka manaru ya ing mister mu, uling atin yang gagawan matsura. O, di ba? Masdan ka, mabigla ka. E na naman dating gagawan ning mister mu na pagdala na kang pasalubung, all of a sudden, didinan na kang pasalubung. Mag-isip-isip ka. Mag-isip-isip ka, di ba? Masdan ka, alimbawa, istung dakal a bisitang dinatang a e mu naman kimbira king tau mu para king kekong piesta. Kapatad, dapot pu kanu, nung keka yang piadyan, nung keka yang pigsadyan, e ka masdan. Ba? E ka masdan nung keka yang piadyan, nung keka yang pigsadyan. King kekatamu pung ebanghelyu pibubulayan ngeni, kaluguran kung kapatad, nganang mengamanu ngeni ning Ginung Jesus, "Mingat kayu at parating makasadia. Uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras." Magsadya kayung parati, ngana, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Magsadya kayu, magsadya tamu. O ita pu ing ulit-ulit a daramdaman tamu king ebanghelyu tamu ngeni. O ita ing ulit-ulitan na ning ebanghelyu tamu. Magsadya kayu, magsadya, magsadya. Bakit? Uling e ka masdan nung keka yang piadyan, nung keka yang pigsadyan. Amen? Ya. So, nya pin pala ing Ginu, ulit-ulitan na kekatamu king ebanghelyu ngeni, "Magsadya, magsadya, magsadya kayu." Bakit? Uling e ka masdan nung keka yang pigsadyan, nung keka yang piadyan. Alimbawa, e ka masdan nung keka yang pigsadyan, nung keka yang piadyan. Alimbawa, e na ka masdan nung king maragul a gastusan potang magumpisa na ing klasi, uling pigsadyan mu na, at uling piadyan mu na, makasadya na ka, makasadya na la ring pangmatrikula. E ka masdan, alimbawa, king kamulangan da ring anak keta banda yu, piadyan mu na ing kamuritan da, uling balu mu e do masaleseng tiru ding pengari da. See? E ka masdan nung keka yang piadyan, nung keka yang pigsadyan. Kalupa na mu pung Ronnie, e ya misdan king gastusan king kayang kasal. Uling piadyan na na, o pigsadyan na na, at piadyan na na ing makiasawa ya ngening banuang a iti, anya penipunan na na. Penipunan na na ing kasal na. O ini pu ing kutang kekatamu, kaliguran kung kapatad. Nung dinatang ing e mu piadyan at e tamu pigsadyan, nanung kapupuntalan? What will be the consequence? Ha? Potang dintang ing e mu piadyan, potang dintang ing e mu pigsadyan, what will be the consequences? Nanung ing kapupuntalan? O, ing pakibat pu kaniting kutang, yapin ing kadua tamung pigunaman. Ya nung dinatang ing e mu piadyan, nung dinatang ing e mu pigsadyan, nanung kapupuntalan? Nung e ka makasadya, nguli king disgrasya. Disgrasya. Nung e ka makasadya, muli king disgrasya. Uli ngana pung Jesus king kekatang ebanghelyo ngeni, magsadya kayung parati, magkabigla yang datang ing makibandi king bale, at dasnan na kayung matudtud. Balu yu pu, atin tamu ngan karanasan a bigla, makabigla. Araranasan tamu, experience tamu, tangan pu siguru ita ne pu, na itang karanasan bigla o karanasan makabigla, di ba? Karanasan pung bigla, yapin potang malyari ing e mu asahan. O kaya karanasan bigla, ay experience tamu, potang dintang ing e mu asahan, o kaya potang alang abisung daratang. Alang abisu, kaybat dintang ing e mu, milyari ing e mu asahan, mangabigla ka. O ren pu reng karanasan bigla. Kalupa na mo resente itang Bagyung Ulysses, di ba? Karakal da mitira, mengasira king banda Cagayan. E mu king Cagayan, alus kan keti kekatamu. Bakit? Uling bigla dinatang ing matas a danum, ing albug. E ra asahan deng tau. Di ba? Lala rin king, o, ita pu ing amanuan kung karanasan tamung bigla, makabigla. Potang malyari ing e mu asahan. Alimbawa, bigla yang milayi ing anak, mebigla yang driver, inya e ne mekapagprenu, mepatu ya, apatu ne ing anak. Yeah, see? O kaya naman alimbawa, alang mekadakit karela uling biglahan ing pamanuli da, uli palang grabe ne sakit i tata ra, ne pu? O kaya pu karanasan bigla, makabigla, migpisita ra ya ing anya mebigla la ding pengari na. So, yan pu ing amanuan kung experience tamu na bigla ampong makabigla. Potang malyari ing e mu asahan. O kaya potang alang abisung daratang. Ala ta simbang bengi ngeni, alimbawa, o, e ko mengabigla. O, di ba? O ren pu, potang alang malyari ing e tamu asahan, mabigla ka. So, kaluguran kung kapatad, kareting karanasan bigla, biglahan, pakabigla, pabigla-bigla, nung e ka makasadya, muli king disgrasya. Kareting karanasan bigla, makabigla, biglahan, pabigla-bigla, nung e ka makasadya, disgrasya. Anya pin pu, o yan ing pangumbira na kekatamu ning Adbyento. O yan ing pangumbira na kekatamu ning Adbyento. Daratang ya ing Ginu, piadyan ta ne, pagsadyan ta ne, uling e ka masdan nung keka yang piadyan, nung keka yang pigsadyan, at nung e ka makasadya, muli king disgrasya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin ning kekatamu pung pakibat, Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian meng dakal a kamulub ing iglesia mu, ban ipakit ne ing dalan karing sablang magdulap, matula nung tanggapan mitmung lunus at pakalulu ring palpikasala, at maging santungan ya't talapaglualu ring kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mong kabiasnan ding pamuntuk ding kekaming, o ning kekaming yatu, ban iyatad da ing kapayapan at katuliran karing sarili rang bansa, at king antas na ning kabilugan a yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mong kapanaligan keka ring daralan kasakitan, ban akit da nung nu anti ing lugud mu karela, at akatab mu la namang sanang taung talatuki mu king kekang pamanalastas at pakalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu king kekang espiritu ning katapatan ding miyasawang masisira pamiyutus ding pari at reliyosong malilili, ding makatuliran o mikakaluguran a mebigu king karelang tiwala at pamidamayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu ring kekang komunidad king lugud mu, ban igalang mi at kilalanan ing ugali o ulaga ning balang metung miyabe-abe kambe ning sabla ming pamiyayaliwa at pansinan ing dapat ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Aduan ta pu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, ika ing daratang bang ibayu mu kami at ing kekeng yatu, maging tula ra ka sana kapayapan at kabilugan a kapanaligan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu't makiabe king pamagkanta king dalit, para king pamagsadya king ain. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang ibat king sabla pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak, samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Kayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at piklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya, kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngaming ngan babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ing panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sana makisanmetung king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. At pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu pu ngening maus king Ibpa tamung atsu banua, king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babaliktan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Peace to all of you. Peace be with you. Kaluguran kung kapatad, oni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngeni kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Datang na ka, Ginu, talbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalungkung daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragu, ing angin masikan. Kaban ing bie, daralan kung takut, pagalan tanu, at kapikapunuan, ika ing Ginu ku, at Dios ning bie ku. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalungdung daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Kaban ing bie, daralan kung lungkut, mikakasala, uli ning kainan ku, dapot ibie mu ing pakalulu mu. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalungdung daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual keni pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at paksan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknakan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa, mananu sana ting pamakinabang, ituru na keng lugud king kayarian banua. Ing kayang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, me tana king kapayapan at lagi tang tandanan, magsadya, magsadya, magsadya. Uling daratang ing grasya king taung makasadya, at nung e ka makasadya, muli king disgrasya. Salamat. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal a salamat, mayap a yabak pasibayu kekayu, and God bless. Thank you. Migising na.